รองยามทองเสนารองเสนาราชาเทแฮนนี่ตุมจินทองปาร์บีรองสารไม่เป็นนั่งลิตุมเทรังเกียที่อาบุตุงพันนั่งตุพะลาเป็นนั่งลิตุมตาอปอร์อัตเองเป็นนั่งไปดูเทรังพันนั่งตุงพันตาสุรุละลาสิปีนี้นี่ตุมadaจินทองพี่น้องจินทองคอนเฟนซีอลองนี่ตุมการบีรองสารอเมย์ahin penda perangki ame iduna ko alam the bangke la hello la si kedamtang ningkan sirhinira ningkan pretoksi la asarni pen itum karbi sarame itum keseng lo la si la bangso keseng depen hala bangso ahud pen isi sen dak tiri pme karbi yang long sarame alang cuma hing pen isi iklan kedam nang ia pan isi arpu nang kilo nasi laso arpu apa nanda kaciba tapi laso kapincong telah hello je itum central government mate sarkar pipen rong kapasing thu nang hi puapan ladak pulotang te isi la bangso kasing thu asai kedeng dunia bangke isi komiti dono kami nasi labangso komiti abena bang bangke PDVC mana Divisional Development Council kiseng si labangso kasing thur asai amul kami bengunai pusi kiri pian ahin pen pasini lo lapen si labangso atiri piame hin pen pasini dera bangke ini tum apan ahawatin kita me isi DVC tin kita kiseng lo labangso ati divisi along bangke chairman nitum han nitum ka tibak lo abang tibak der pensi la ni kan bangke nitum ka mane jesong bong wang bom lo la sala so ka jesong wi kami nitum kidu ke boy ke the ki awi kidu nitum kidu pipin ka sini tum bangke jesong si wang bom lo la pen wang bom thia bangke non peneng ana bangke labangso aktivisi sita me kicun lo sini tu hanta isia hukum tu lo nasi labang so hukuma anggong pensini tu sita me koman masih chairman nai malai abang ke itu ta la selek lo la pen mana aku kepek lo nama basi kepek dera pi pen abang ke ladak nili tum sita me la so bang se akhalo itu ta long pet ni tapi laso asiar mena bangke rong asar rek nei kami ke dam tangan sita me anuka prek laso asiar men ke doyo ini si rong rupi kuru de lo sinon bangke rong asar binang atum yong si abangso asiar men akam yong si long lu puluh tangke arong asar apam atum bangke ameka atum pam bangke mane ke plak bike plak wong lai ke awilu usi alang tu mehen men tane nang patini sini tum ta deng lo pen klem bom lo sinon na bangke nang ke choko botoro bangke ladang abang kami le isi atum bangke dak itu cintong konsiensi abang kami rong asar kado kami karbi rong asar rong sukim ya kami kami don sok sikap ini bagian itu kado lo kasih la don sikap ini penang bang bangke ini tum ke kado kami kilong bangke bang proxina lo lagi rong asar color tum lah lasi la bangke itu bang proxina lo lasi la an polotang ke mane asitim akang bali paru siang bong pen ni tungke bang panoho bang paru siang bong pen pero inu ta long malong de asal senaman de lo na so jala he asila so bang keni tum abang ese pro dum lo tamane ke ceng penta rong asara tum si ya chairman long nei pu mesen si nono bang ke ini tum bang ke hala mekara along atong fangsi chairman pitorong bangke labangan itu ke cedon ekele nasinon lalo lapenon ini tu mako curut holo je ini tu karjang long asiam doktor tuliram long kami alang likata ninje lo je rong saratum si chairman bangke long wek nang lapuson lo lasi la pudera bi kami ini tu bangta lasoa asyar mana pu bangke long dun jeda lo mane long dun itani tum
bang proksian si longan colo pu la sa alaman lo lo la bang ini tunda ning dulu namanya kasi tinia nia bang kala so kasi fakta kasi faktu lo kok lo tan ke itu na person lo kasi ini tuh mangke la bang ke kroy lo tapi mo na tin tan itu kroy la bang ini tuh mo na tin tan me la itu niki apang itu kating kitang kating watang alam kasi ini tuh ke rong asara me putar rong asara tuh me itu me sareng saru kena la sini tuh mangke palilin palo la makan itu mangke hek kilo kasi karbina kebanggian ali sitame hitung karbirong asar ame nal karbirong asar sarve atum pasti chairman aku bang ini tuh mangke lang dia kini lalu kelong tu naing ke koan lo lapan kelong ke koan lo kelong bang ini bang ini tuh kadu kabe bang korathom pulau tangte itu bang soksi putih bang tes sokan itu long on deh alang bang kelalo kasi hala bangkret krop kita makeup nangapelong dia paham bangke ini jenis ni loh lah tidak ini tuh centong konsensi yang bong saru kiri kita me la bangkret soal paham bangke putot rong asar atum pe rong asar atum si jangan papelong ni poti bor idun pupusi ini hempen jenis ni loh la bangkrit sok tumhan ke ko kuman tumhan sikipek kon lante la bangkret sok tumhan ke ladak alis loh rok langsung abang ke nili tum ke lah lo rok langsung abang ke ini tu ke pon ke lah lo ke lah lo sarse lo kita alang dia abang ke sakuri mana master rakam doko masih alang li korte apa sih itu dalam kita tinggal sih lalu lapan abang ke lang abang ke nanti tu sekelong tadi tunda ke kapupus abang ke tunda ke halong di bang tadi tum propos lo kita melang libat dokumen kado besok kita aja ini negosiasi ni lah bang mention pro masih peg lo abang ada kamera ini taruh oh ini herang tebi tu mukan ini tu centong hawat rong asar karbi rong asar mai pen mai ku kosong lan pen kong chun bang alang tum pen alang thei pen sing itu mai johang herang ki johang kok lo herang ki johang alang thei lap hen lo athema ni tum nengkan nerkep an pleng tang lo sirkep ta kadam sulu ni tum rong asar tum kacusong lapen DVD sita peneng ane kecun lo laso DVD kecun lo ngalama putak lan pengen cusong bang bom semer lo laso DVD kecun lo ngalama putak bang lahen lo nona bangke rong asar fansi kipiat nengnya potke pipe de rong asar fansi kan ponsurong salam si resmi jangan kok lo lasi ati pialam bangke lahen lo CM karbiang long CM Dr. Tuliram Rohangsar alang li kejapom tamisen lapen alang li kiklem kedam tamisen lapen kamatha tamisen ayok si alang li amat si kaneng jelo kai mei meeting long Rohangsar mei meeting long satami TVDC along achiarmen ke Rohangsar mat si long po lapen Rohangsar apang si PKG lapen akaprek tum nang pachi yok long li laken chi yok dun pulote nang khamut alang li kai mata nengji ber lapen laso nala masih nitum ke rong asar nitum ke thek do nitum ka hok ting kok lo lasi nitum ke lanon TVD sa chairman ke rong asar tum si long thei nang ji dak rong ame kar tum ke nang ka chi yok nang ji aron ave lapen nang chi song gunde me meeting kunoi tangka mahat alang tum chi rung gunde me kar atum ke lasi lanpenan lasi nilitum ningahang bangke rong asar ladak cintong same rong asar bansi la chairman arpu bangke long thai ni arong si long thai pulote nilitum next step bangke pitong deng lang ne cinya de lo cisong nang kokpo lapen la suko cisong along la palong thai panke suning rilo la sar cintong lo kelemi si sar vi kru setame nang cerap ce turun pupu pensi alang kan cuning ripan cerap cetun po sining thelo lapen diklaim kedam nanon kalida tumhan an kipi an setame alang li seta laso bangke bikok langsi
akaprek aki misi selam si rong asar panang hang tu pensi kini pena bang bong nang hang tu pensi selam pensi akaprek si ka selam panang hang tu pensi akaprek selam ji pensi ni tum bangke tunigro pen selam po pusi ninga thelo pensi Bitu betul, mantap, kecengsi, lapen adun tua bangke ini tunggal yang long Autonomous Council ASEAN, kahai, Dr. Tuliram Ronghang, apanta nilihin pen suri-suri, akiro kilo, athema nilitum nengkan nerket, akacisong, nilitum akadiman, nilitum akemang, ateng pensi, si picun pilo. Apa si coro le thot lo sita labang so asai kapi chunji aphan ke la local emisi tumhan si arpu pek lo amat si la local emisi atum si arpu do lo amat si ladak nili tum chin thong a visit kro deputy speaker alang li khan si ladak chin thong long ko ko son ma ke alang li khan si arpu pek lo lasi nili tum chin thong along bangke rong asara tum si chairman arpu ke long vek po pusi nili tum ke cheng penta nili ning thelo voi phak sita me non kichu na potor bangke alang li tum political leader atuma bang nili tum along nakchi jog du ni la bang su nakchi jog du a joini si pini nili tum la bang so apherang ke ame bangke nili tum chuphanang kok lo lasi labang su activity si along long kora ke thom nili tum a proposal ki tia teng pen rom kora ke thom do la rom kora ke thom ang bong pen ke nili tum rong asar phan nangka appointment vek ke rong soksi ve long crit trok bang ke political leader tum si bang cherai e lasi nengkan ko an penone nili tum heme jangre kiduk ke boy lapen ko an lone kisung ke boy pen sita me nili tum chirung cherek pen si la bang so ki manga bang pachun lo la non kichuna potoro bang ke alang li tum political leader tum bang nang chirung dunde nang cherek dunde lapen nang chukemam dunde pina tum si non dang ke alang li tum si chairman ar tua bang deng tu e la si la bang so arpu nangki chidun et mate nangke deng dun et abang ke nilitum parbi rong asar chinthong hawara mei penta nilitum kaddu ka rong asar tumta nilitum nilining samse lasi local emisi phanta nilitum local emisi phanta nilitum ako chuning rile thotlo labang so sai bang nilitum phan nang pichun pithu limji la pen nilitum rong asaram aphansi la so chairman ar punang ki pilap ji phansi nilitum chuning ri thule thotlo anjong si labang so asaya bang nilitum hanang pichun pichu the pulote nilitum akaprek kachisong a steps tamen nilitum deng na kopi athema nilitum neng kan ner kat kachisong bang kachisong na ko lasi la tvdc kodak dak si alang nilitum political leader tum nakachi jogdun mate alis nilitum do lasi ke chengsi abang ke rok langso abang ke bidasing hanse bjp mondol committee advisor alang dia ba lapen adun thu dam thu po lang ang men singkro BJP local committee ex president alang dia ba lapen pinpo PS bangke kungri pi bangke sipson sena secretary BJP mondol committee alang dia bangta lapen malong kisir bangke Longkiram Bongrung alang lia bangke Trisural BJP Mondol Committee Arpu lapen umlado la bangke Muniram Rongphar ex president BJP Local Committee lapen Singdoloi Mondol Mondip Sena BJP ST Morcha Chinthong lapen adun thu wang thu lepo Rongjang Thong Harsing Ingti lake Sokti Kendro in charge lapen adun thu wang thu lepo chicken lake samsing sena lake rong asar kali la bangka lapen adun thu dam thu po rong mandu lake mensing sena la bangka rong asar kali lapen
lang Hunjar la bangke Sarsingkro BJP Local Committee General Secretary lapen umnem bangke Monsingkro BLCC member lapen Jatalong bangke Robin Kro lake General Secretary BJP Mondol Committee lapen Mura bang talason thak lo Bida Hanse lapen Shakti Kendro in charge lapen Umserang bangke Head Singteron Secretary Local Committee BJP la Longkrit Rock bangke la si alang litum political leader tumsi nilituma nilituma chairman apos bangke alang litum si nang chirai pi hai lasi nilitum karbi ronga sarame cinthong hawar akumiti lapen nilitum ronga sar ke to an bangke labang solam bangke nilitum chedonde lapen chekroi thekhe lapen MEC sar sitame a visit kro deputy speaker sitame nilitum phan la nilitum akadiman nilitum kemang lapen nilitum nilining ke hang abang nang pichun pi vek nang pusi nilitum akadiman lo lapen nang pichun pi po si ning ta thelo lapen nang pichun pi thu thek he polote nilitum akaprek a steps tame nilitum deng nang tokji Lasi ini dak tarin ko rapo cintong rong yang pongalong nilitum rong asar ame ahin pen dak cintong rong yang pongalong kopi si press meet bina kok ma nilitum neng du balam nasi nilitum neng du pik dak cintong rong asar atum lasi neng du balam mamangke lasi churu re ne nilitum asar doktor tuliram rong hang CM nang kecak ateng pen bate rong asar panangkang hon pura TVDC Village Development Council na pesun pilo nilitum ningarong pilo woi pit sitame pinyani bangke nangka chong hudun atum dekok bate rong asar awan na ketidu na tum dekok nilitum nengduk la ke nilitum ke proyone la sin nilitum ke mantuni sitame nilitum proyone la sin dak nilitum cintong lokal Mesia aphan sar abhit kru nengga chetenai kusin nilitum lanso se serang hoi pangni longwer nang kusin nilitum Matalo, woi pit same na nona bangke kopine nilitum aphan aman apeng rong asar tum aphan na kelang krang jia son si videlo tas nitum sara tum awan kichuna ya wan sitami nang plok et lason si nitum chitek damlong bate chitek damlong vek lo las nitum kroyone la sola mamake las non hala rong asar kalipina tum aphan si appointment pi thailo las nitum kroyone la sola maputa ka bangke las sar abit kro fan sitamin nitum sodak pen rempon lo bate chuneng rilo pin rem kali ka chuneng rilo tasi lans non nitum ke wangji sitamin nitum ala rosar lo na chidon do nei nitum pilong le nitum rong asar veksi chairman chidulong thanai sar tuliram rong hang kitu ateng besi nitum ke saron ateng besi nitum claim lo la pen ke nitum ning chit helo tasi sar tuliram rong hang alamat ting mesin nitum nak cintong rong asar tum sitame nitum long vek naji rong asar tum si chairman aku deng long vek naji lalu nilihin pen kitu dama bangka lalu lasi non ke bangji serang hoi ansu si pangni long verna sar abijit kru sitame nitum cirabon bom kitu dum mamji jong si nitum apana cirabon te blote na nitum krang long sin nitum sar tum sitame cingki pon nitum cingwan pon aga break komiti si dutu pon itu mata lan coba kardong nang lang dunara datu cinthong la TVDC chairman bangte nilitum rong asar atum si long thei nako lapen long vek nako lasi chairman kalidet atau rong asar kalidet atum non party hoi pen alang litum nangkache jodun lapang so chairman atum apana bangke MEC sarta aning ke mepen mathara immediately labang so chairman tumhan nangke tham nangko lapen labang so adi matangke rong asara tumhan si jok pon thunangpo usinil tumako tuni thule thorle lo lapen rong asar kali pin atumke non nangke long dun doko
lasi mopen nili tuma arpu anta piklang erlo party along ke claim abang pu side lo arpu ke do side lo lasi alang li tum phana bang ke uthot cancel thu pen ronga sara phan ke jok thuji aphan sinili tuma ko chuning tule thole lo